بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Вай хӀокху дийцарехь вай тӀекхаьччинга и Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь шен ийман хьулдина волу стаг вара вай вуьйцуш верг. Цо вайна гойтуш дерг хӀун дара аьлча, Муса пайхамаран даӀват къайлаха хилла, гуш хилла. ТӀаьххьара вай кхаьччинга арадар моьтту суна. أي الجانب العلني хилла хӀокхунна, وهو المتمثل في إمام الدعوة موسى عليه السلام، حيث كان يتحرك تحركا علنيا. الجانب العلني аьлча, иза массарна хууш, гуш, хезаш дерг ду. Иза Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен муӀжизаташ эцна, ХӀарунца цо уьш Дела цхьаъ варе кхайкхар ду. الجانب السري аьлча, حيث كان بعضهم يؤمنون به ويكتمون إيمانهم. Цхьаболчара Муса пайхамарца ийман дуьллу, шайн ийманна хьулдеш хилар. ТӀаккха вай вуьйцуш волу стаг ву иза, тӀаккха иштта ФирӀавнан хӀусамнана юй, иза хилла. Иза даӀватан хьал ду. ХӀинца иза шен ийман хьулдина волуш волу иза стага ийман гучудаккхар бахьана хӀун ду тӀаккха, боху хӀокхо. لماذا أظهر الرجل إيمانه боху. ومع أن هذا الرجل المؤمن كان يكتم إيمانه إلا أنه اضطر الآن إلى إظهار إيمانه боху. Шен ийман хьулдина и волушшехь, хӀинца и гучу ца даьккхича ца валарна гучудехкара цо боху. ХӀунда? Муса пайхамаран дахар, Муса пайхамаран дахар, цуьнан кхерам болу дера, и вен кхерам болу дера, вен гӀерташ болу дера. И гучудаьккхинчул тӀаьхьа цуьнан манхӀаж муха хилла, цо муха дӀакховдийна цаьрга. То есть преподнести муха дина цо царна боху. أنكر الرجل على قومه قتل موسى. Муса вер инкарло йира цара. Иза стаго инкарло йира. وبين أنه لا ذنب له إلا إيمانه. Цуьнан цхьа а бехк бац иймане хилар доцург. И муъмин хилар доцург, кхин цхьа а бехк бац цуьнан. АллахӀ Делах и тешаш верг тешаш хилар доцург. وهذا ليس ذنبا. Иза къа ма дац, боху цо. ХӀунда аьлча, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله, элира-кх вай хьалха. Шен Дела АллахӀ ву аьлла, и стаг вуьйш ву аша аьлла. ТӀаккха Абу Бакр цигара хьаэцна дийцара вай иза. وأشار إلى الآيات التي قدمها لهم والتي آمن السحرة لما شاهدوها وقد جاءكم بالبينات من ربكم аьлла. И царна хууш гуш долу хӀума ду цо царна дуьйцуш дерг. Иза сахьараш барий иймане баьхкина болу. И Муса пайхамарегара муӀжизаташ гина. Иза гагина гуш болу нах бу уьш, цаьрга бохуш ду цо иза. وقد جاءكم بالبينات من ربكم. АллахӀ Делера билггал хӀума дохьуш веана ма ву и шуна, боху цо. ودعا قومه إلى التفكير. Юха иза къам стенга кхойкхуш бу цо, ойла яре кхойкху цо уьш. Ве ма ве иза ца боху цо, я ве ца боху цо иза, дарахь шайга решение гӀерташ ву иза, шайга решение яйта гӀерташ ву иза. ХӀун боху цара? ХӀун боху цо? فموسى قد يكون صادقا في دعوته, боху цо, وقد يكون كاذبا. Муса пайхамар шен даӀватехь, Дела цхьаъ варе кхайкхарехь, бакъ луьйш хила мега, я харц луьйш хила мега иза. وإن يك كاذبا, боху цо, فعليه كذبه. Нагахь санна и харц луьйш валахь, шен харц лер цуьнан шена ду. وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم. Нагахь санна и бакъ луьйш хиллехь, цо хир ду аьлла долуш долу хӀума шуна хир ду шуна, боху цо. Цхьадерг. إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب, боху тӀаккха. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, харцонна тӀехь верг волчунна аьтто беш вац, и нийсонна тӀе вогӀуш вац цунна иза, боху цо. шен хитӀабехь, шен къамелехь хьаким ву и боху кхо. Хьаким бохург ду, мудрый ву иза. ХӀунда уггар хьалха يقول للقوم: لماذا تقتلون موسى؟ ХӀунда вуьйш ву аша и боху цо? ألأنه يقول ربي الله؟ Шен Дела АллахӀ ву аьллий? فكروا في دعوته. Цуьнан даӀватан ойла ейша боху цо. إنه قد يكون كاذبا في دعوته. Харцле, бакъле йиш йолуш ву иза. فكروا فيما يصيبكم إن كان كذلك. Нагахь санна и бакълуьйш валахь, шайна хир долчунна ойла е боху цо. بدلا أن تقوموا بقتله إنه يعدكم بالعذاب والهلاك. Аша и вехьа, цо шуна Ӏазап хир ду ма боху АллахӀ Делера, шу хӀаллакьхила дӀадевр ду ма боху. فإن كان صادقا فتقتلوه فإن العذاب والهلاك يصيبكم ويقع بكم. Нагахь санна и бакълуьйш волуш аша и вехьа, цо хир ду аьлла долу Ӏазап хиларне хир ма ду шуна боху. فكروا في إنصاف موضوعية وموضوعية. Нийсо ян гӀерташ ойла е боху цо. وبعد أن طرح أمامه الاحتمالين, ихтимал, вероятность, иза важа хила еш йолу шуьга аьллачул тӀаьхьа, цаьрга бакъле йиш йолуш ву, харцле йиш йолуш ву аьллачул тӀаьхьа, цхьа прямо дӀа а ца олуш, بطريق الإشارة, цхьа ишара йина цо. Косвенно подойти дина цо и цу хӀуманна. ХӀун аьлла цо? И бакълера, и бакъ хилар тӀе нисбина цо уьш: إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب аьлла. Мусриф, каззаб, и санна верг АллахӀ Дала нийсонан тӀехь аьтто беш ма вац аьлла. Муса-пайхамаре муӀжизаташ царна гина, Ӏаса лаьхьа хиларри, цуьнан куьйга лепаш хиларри царна цхьадерг гина ду царна, значит, и каззаб воций ирх-пурх хууш бу уьш. Цундела боху цо, иштта верг а, и каззаб харц луьйш волахьара, ицу нийсонан тӀехь и аьттонаш АллахӀ Дала цунна бийр бацара, и аьттонаш АллахӀ Дала цунна бар бахьана долуша, значит, и харц луьйш вац хьуна боху цо, прямо дӀа а ца олуш цаьрга. وكأنه يقول لهم боху цо. Как будто он им говорит, ша иштта олуш санна, موسى صادق, Муса бакълуьйш ву хьуна. لأن الله أيده بالآيات والمعجزات, хӀунда аьлча АллахӀ Дала и аят шена делла дера, и вай дийцина долу. Цул тӀаьхьа боху цо: المؤمن يخوف قومه زوال نعم الله عليه. АллахӀ Дала делла долу ниӀматаш дӀадовла там бу шу аьлла, цуьнца кхерам тосу цо цаьрга тӀаккха. И шайн дерриге къамел хӀунда деш ду цо? Муса-пайхамар совет деш ду-кх. وبعد أن خاطب فرعون, уллехь волуш деш ду цо и къамел. ФирӀавн ведда а вац иза. وبعد أن, делахь къамел ша дерриге къоме деш ду-кх цо. ФирӀавнега а ца деш, къоме вирзина. وبعد أن خاطب عقولهم بموضوعية استثار مصالحهم الدنيوية ولمسهم لمسة مادية. Церан хьекъал чу а ваьлла, церан хьекъалш кегийначул тӀаьхьа, юха церан материальни агӀо юй, цара сатуьйсуш, шайн цхьа хаза хилахь, новкъа догӀур долуш долу хӀума, и хӀума ю цо царна хӀинца юьйцург. يا قوم, боху цо. يا قوم, аьлла цо, хӀай сан къам, аьлла. لكم الملك اليوم. Тахана пачхьалкх шуьгахь ду, боху цо. Власть у вас сегодня, боху цо. ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. Нагахь санна АллахӀ Делера цхьа вайна зе, цхьа Ӏазап дагӀахь, АллахӀ Делера Ӏазап вайна ца хилийта гӀо хьадийр ду вайна, боху цо. Вайна аьлла, ша юкъа валийна цо. أي ذكرهم, боху хӀокхо, дагдаийтина цо царна, بملكهم وسلطانهم, цаьргахь йолуш йолу паччахьалла, ورفاهيتهم في حياتهم, церан дуьненан ниӀматаш цаьргахь шорта хиларрий, وحذرهم من الإقدام على قتل موسى بطريق غير مباشر. И цхьа прямо дӀа а ца олуш, нийса дӀа а ца олуш, и Муса-пайхамар вен мегар ца хиларра, аьлла цо иза къамелехь. وكأنه يقول لهم, как цо и къамелехь муха кхета деза вай аьлча, اليوم لكم الملك, тахана шугахь ду хӀара пачхьалкх. وأنتم ظاهرون في الأرض, хӀокху латта тӀехь ницкъ шугахь бу-кх тахана, боху цо. منعمون فيها, шорта ниӀматаш ду-кх шугахь, боху. فإذا قتلتم موسى وكان صادقا, нагахь санна аша Муса вен вехь, и бакъ луьйш хилахь, في أنه نبي رسول, и пайхамар ву аьлла, Делан элча ву аьлла, فماذا سيفعل الله بكم, хӀун дийр ду шуна Дала? إنه سينتصر لنبيه, шен пайхамарна гӀо дийр ма ду цо, боху. ويوقع بكم بأسه وعذابه, шен Ӏазап лур ма ду цо шуна, боху. فهل تقدرون على دفع العذاب عنكم, и Ӏазап шайна ца хилийта ницкъ кхочур буй шу? إنه لا يوجد أحد ينصرنا من بأس الله. АллахӀ Делан ницкъаха вай кӀелхьардаха цхьа а ма вац вайн боху. ونلاحظ боху-кх في كلمات هذا الداعية الحكيم أنه لا يوجه كلامه لفرعون. Вай тидо ян езаш ерг хӀун ду аьлча, и къамел ша дерриге, вай ма-аллара, ФирӀавне деш дац иза, ша дерриге къамел шен къоме деш ду цо боху. ولعل من أهدافه في ذلك أن لا يبدأ بيانه في احتكاك مباشر مع فرعون حتى لا يثيره. ХӀунда Ӏалашо хӀун ю цуьнан? ФирӀавнца къамеле а ваьлла, иза оьгӀаз вахчул тӀаьхьа, цо амар деллачарна соьга дӀадер долуш хӀума ма дай иза. والأهم من هذا أنه يريد أن يؤثر في القوم. Цул совнаха шен къоман асар дан лууш ву иза боху. وأن يكسبهم إلى جانبه, шен агӀо багӀа лаьа цуьнан уьш боху. فهم المقصود في كلامه. Шен къамелехь Ӏалашо, шен къоме дар ю цуьнан и Ӏалашо дуьхьал дуьйна. И ФирӀавна тергал ца вара изначально йолуш йолу Ӏалашо ю цуьнан боху. ومن حرصه على التقرب إلى قومه أشرك نفسه معهم. Шен къоман мелла а герга вахархьама цундела боху цо: فمن ينصرنا аьлла цо. فمن ينصركم, шуна хьан гӀо дийр ду ца аьлла цо, вайна хьан гӀо дийр ду аьлла. Ша шу юкъара вай цхьаъ ду боху цо. Ай, وأنا واحد منكم, ша шух цхьаъ ма ву боху цо. Делахь ФирӀавни болх муха бу аьлча, хӀокхо يا قوم боху, хӀай сан къам, ФирӀавно, ما أريكم إلا ما أرى боху. Ша бохург бен шуна чекхдоккхур дац боху цо. Доцца аьлча, иштта ду-кх иза. ТӀаккха боху, юха стенца кхерам тосуш бу иза шен къоме цо. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. ДӀадахана долу къаьмнаш дагадоуьйту цо царна. ХӀай сан къам, боху цо, иза ийман диллина волчу стага. إني أخاف عليكم مثل Ахьзаб къаман хилларг, царна хилларг шуна хилла кхоьру ша боху. مثل دأب قوم نوح, Нухь-пайхамаран къаман, وعاد وثمود, Ӏадий, Самудий къоман, والذين من بعدهم, цара тӀаьхьа баьхкинчун, وما الله يريد ظلما للعباد, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шен лайшна зулам дан лууш ма вац боху. تحبب المؤمن الداعي إلى القوم боху, ай ша дукха везийта хиъна цунна цигахь боху. وذلك يؤثر فيهم فهم قومه, ай ша шух ма ву аьлла, царна асар хилийтархьама, уьш шайн къам дуй хаийтархьама, цхьаъ дуй шаьш хаийтархьама, يا قوم إني أخاف عليكم аьлла, хӀай сан къам, шуна цхьа хӀума, шуна цхьа зен хиларна кхоьруш ву-кх ша аьлла. أما فرعون ما أريكم إلا ما أرى аьлла вай ма-аллара. ХӀокхо يا قوم إني أخاف عليكم боху, вукхо ما أريكم إلا ما أرى боху. ХӀокху ФирӀавно бохуш дерг, вукхо бохуш дерг хаьржинчул тӀаьхьа, естественно, иза къомо хоржур дерг хӀун ду? Шайн дика олуш дерг хоржур ду-кх цо. Цул тӀаьхьа Юсуф-пайхамар дагавоуьйту цо царна. Юсуф-пайхамарна царна дагавогӀуш ву. Гена вац и царна, Юсуф-пайхамар. ХӀунда аьлча Мисрехь править деш хилла ву Юсуф-пайхамар. ХӀорш ма бу Мисрера бохуш. ТӀаккха Юсуф-пайхамар жуьгти ву, Муса-пайхамар жуьгти ву. Еврейш бу уьш. ТӀаккха и довниг пайхамар хилара, пайхамар хилара иза тӀе ван гӀерта хӀинца. АллахӀ Дала боху: «ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات». Цо шен къоме бохуш ду-кх иза. Хьалха Юсуф ма веанера шуна боху билггал хӀума дохьуш Делера. «فما زلتم في شك مما جاءكم به». Делахь цо деана долу хӀуманна хӀинца шеконехь долуш ду-кх шу боху. Хилларг хаьа царна, и нийсо яха царна, делахь а иза харцонна тӀехь. «حتى إذا هلك», «حتى إذا هلك» аьлла цо. И хӀунда аьлла, тӀехь билгалдолу вайн. «حتى إذا توفي» ца аьлла, «حتى إذا مات» ца, веллачул тӀаьхьа ца аьлла, хӀаллакьхиллачул тӀаьхьа аьлла-кх цо иза. И хӀунда аьлла цо, хьикмат ду цигахь. «حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. إنهم يعرفون يوسف بن يعقوب عليهما السلام. Юсуп-пайхамар вовзаш ву уьш боху. ويتذكرون قصته وحكمه لأجدادهم. Шайн дайшна цара дина долу хьукма, цуьнан къиссат, цуьнан дийцарш довзуш хууш бу уьш. ويعلمون أنه جاء بالنبوة. Иза пайхамар хилли хаьа царна. Царна билггала аяташ даьхкийтиний хаьа царна. وقد عبر رجل منهم عن وفاة يوسف عليه السلام بقوله إذا هلك. И Юсуф валар дуьйцучу хенахь, хӀинца вай ма-аллара, إذا هلك قلتم аьлла-кх цо, إذا هلك, хӀаллакьхиллачул тӀаьхьа. Ша муъмин ву иза, делахь а, хӀунда аьлла цо иза? Дера аьлла, иза къоманна, и Юсуф-пайхамар цу хенахь болуш болу, Юсуф-пайхамар хӀаллакьхилла аьлла, и ца везаш хилла бу уьш. Иштта и болу и кхетамаш, церан понятие, церан кхетамаш хьаьжжина аьлла ду цо иза. Аша хӀаллака бах, ша бах-кх и хӀаллака, аша санна бохуш санна бах цо иза, шега мела тӀеберзийтархьама, шега ладогӀийтархьама, хӀинца долуш долу хьал хӀун ду, Юсуф-пайхамар АллахӀ Дала дуьхьал вахана ву, хӀинца верг Муса ма вай. ХӀинца Муса ца вейта агӀонаш доьхуш ву хӀара массо а агӀо. Цундела хӀинца иштта бохуш ду цо уьш, мелла шега тӀеберзийтархьама, уьш цаьрга ладогӀийтархьама. Делахь ФирӀавно ша и дерриге къамел дита а дитина, ца хилча санна, кхечу агӀо берзабеш бу-кх уьш хӀинца. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. ХӀинца и Муса-пайхамар Ӏадвитий цо, кхин вуьйр волуш вац иза. ТӀаккха и стаго, и къоме дина долу къамелан дуьхьал дало къамел долуш вац и ФирӀавн. ХӀунда аьлча шен говза къамел царна эшийна цо уьш, ша берриге а. Цуьнан дуьхьал дало шен хӀума доцу дера, ФирӀавно мелла и къамел кхечу агӀо дерзадеш, другое русло направил олу цо. Фа ХӀамана, вай ма-аллара, цуьнан вазир вара вай, дуьхьал дуьйлучун дуьйна вай элира иза. ТӀаккха цхьа инженер хилла, архитектор, иза белхаш болх беш хилла ву иза, исторический факт йолуш. Цо боху, وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا, صرحا лекха хӀума ю-кх, лекха гӀишло ю-кх, иза и ешийна боху, لعلي أبلغ الأسباب. أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، أي لعلي أعرف الذرائع والأسباب الحادثة في السماء, боху. لعلي أبلغ الأسباب, أسباب бахьанаш ду. Сабаб, причина, бахьанаш. И стигалахь хуьлуш долу хӀуманашна бахьанаш лохур ду ша, хьанна хаьа Муса-пайхамарна Делан тӀе кхача там бу ша, боху цо. И ца кхачахь ша, тӀаккха Муса харц вуй хуур ду вайна аьлла, والعياذ بالله. Иштта боху цо. Лекха хӀума ешийна, лекха гӀишло ешийна, цу тӀе хьалаваьлла хьожур ву ша, боху цо. Иза гуттар а галваьлла иза. Юха кхидӀа хӀокхо вайна, хӀинца хӀокхо аьлларг, хӀинца ФирӀавно аьлла долу къамел, юха Гагарин варий? Гагарино аьлла долу къамел даьлла ду хӀокхо хӀокхуьнца. Гагаринс шена карам ца вийра Дела аьлла долу хӀумаш дарий? Иза даьлла ду хӀокхо хӀокхуьнца. Аьлла боху хӀокхо, Аллаху аӀлам. Юха кхидӀа долуш долу къамел жимма вай дӀадоьлла дахлур ду вай, мила Ӏасан. Вай хӀинца цхьа эззиг дийчахьана жайна чекхдолу, дукха ма ца йисна хӀокхахь. Тахана ца тоьича дер дац вай.